Ooooooooh Ooooooooh Cheese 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 Cosa ridi che sto filmando? No, per finta Signore, devi notare qua un lombrico che lava Jack Guardatela, è vestita elegante con le calze Guardatela Saluta i tuoi followers Ciao followers Sì signore, siamo nei preparativi Siamo alla vigilia Sì, ma dopo metto le scarpe Ah perchè hai le scarpe? Ebbè Ebbè Pino la lavatrice Salve A lei Che stai facendo? Sto mettendo l'olio Sto mettendo l'olio Vuoi una mano? No No Sì da l'altra Salve a piacere A Gaffagnini E lei come si chiama? A Regnini A Strubale Si ma non mi disturbi la videocamera con questa cosa rossa qua Come si chiama? Tovaglia Tovaglia Si chiama Tovaglia A cosa serve? Serve per me Dove vai? Prendere i bicchieri Lascia stare i bicchieri Si beve dalla bottiglia No Sì No Sì Guarda che casino che c'è mamma mia Si sta giù da pochi metà posto Ma che bella però Le cose la che luccicano Quei cose la che luccicano Come si chiama? Glitter Signori notare lei che è tutta vestita Mancano le scarpe perchè si fa ridere Io sono coi piedi nudi Pigiamino Un altro pigiamino Qua è venuto al contrario Ave Con la baiba Che bella La baiba I capelli scombinati Il pigiamino ancora Tec I minions Adesso vado a prepararmi anch'io E ci vuoi anche questo Si amore dai Ah che bellissimo E io sono Ma prima eri più avanti Ah vedi me sui tacchi Tanti auguri a te Tanti auguri a te Buon Natale a tutti Buon Natale Aspetta che li vado a prendere No lascia di stare Sì sì no li vado a prendere Va bene Io intanto firmo qua Piccolo antipasto Delle polpettine Fate con amore da me Delle uova ripiene Poi signori Come riciclare una scatola Ecco a voi Due cioccolatini Delle olive Della mozzarella Poi lì abbiamo l'alberello Le bevande Signori la cena è finita qua No scherzo ce n'è ancora Qua abbiamo il mostriciatolo di Natale Sembra il Grinch Ti fa un po' verde con quel naso Poi di mattina quando parli Mi dici buongiorno amore Ma non sei simpatico Con quell'alitino profumato Ma pesa tuo Il mio Io faccio come voi donne furbe Mi alzo prima Mi lavo i denti Mi metto il deodorante in bocca E poi sono profumato Mangia l'olivetta Oh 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 Guarda buon Natale senza palma Ding dong dong Ding dong dong Ding dong dong Ding dong Ding dong C'ho anch'io il cappellino Guarda siamo femmini Guarda che ho la camicetta viola Due fashion Lei c'ha la stagnola Ma che stagnola Cos'è quella roba sembra una stagnola? No questo vestito mi ha regalato una Delle mie migliori amiche E rimarrà per sempre nel mio armadio Ok E la stagnola guarda che comunque Vado anche al salto in cucina Allora perchè la macchina è quasi Signore vi piacciono i nostri cappellini? Guarda io ce l'ho l'alenda Io non so niente perchè sono più bello Ho le steppine Ho le steppine Marie Dile la verità cosa pensi da 5 giorni più o meno? Che voglio questo regalo Dov'è il regalo? Io lo so Non lo so Allora dai ti dovi l'indizio vicino all'albero Non lo so E cercare Devo andare a cercare Devo andare a cercare Devo andare a cercare Non ci piace Fa niente tanto per noi Questo qua è da parte mia Ok Grazie amore dopo me lo apro Dov'è? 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 Fai il giro dell'albero dai Ma ci sono le prese amore Sei vicino Se puoi alzare un po' lo sguardo Dai cerca cerca E' appeso su un ramo Eccolo Ecco Oddio della rosa rosca Non mi manca tutto Sì Ma com'è contenta Apri la tavola però Sì Andiamo a cercare No Che nozzo c'hai Guarda Guarda di profilo La Befana viene di notte con le scarpe tutte rotte La Befana viene di notte con le scarpe tutte rotte La Befana viene di notte con le scarpe tutte rotte Scusate che cos'è? Poi serve un paio di archivi Un'altra collana Un bracciale Il figlio Certo non mi aspetto altro C'era lontare sul naso Maaiiii No ma sei serio? Amore ti giuro ti.. Senti Ti la scoppa tra le gambe sei uguale alla Befana Ce la fai? La Befana viene di notte con le scarpe tutte rotte ti metti signori uuuuuuuu uuuuuuu uuuuuuuu cosa c'è hai chiuso a vedere perchè piangi eh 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 perchè piangi stop no perchè piangi spero che la misura sia giusta è lei? si è lei al massimo metti qualche chiletto in un pentolo io ho preso quella che avevi detto è bellissimo ma che piangi guardate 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 io invece sono un poco confonso guardate sono niente due cose qua perchè sono intanto due moscerini felici amore? eh? ma che piangi? buon natale mhm signori vi auguriamo vi auguriamo vi auguriamo un felice natale buone feste e salutatela pianuccolona qui e ci vediamo alla prossima avventura da cocò e che sei? ciao a tutti non ha più la voce sta piangendo buone feste ancora e un grosso saluto e abbraccio alle nostre anche famiglie che non ci guadano non salutiamo mai quindi suoceri un grosso saluto e abbraccio e anche mamma e anche i miei suoceri preferiti e anche i suoi suocerini ciao a tutti ciao a tutti ciao a tutti